Itadagan kan diskusyon mainaig iti panang salaknib iti aglawlaw. Salunat kan ekonomiya gapo iti panagbalbaliw ti klima. Hintay amon dagiti seryoso at pangta iti pangkapyagan kan populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Dahito iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM na Datako yanan Batawa. Naimbag nga agsapa kapagayam iti atang-atang ng kayong manin kaduan siya kita nga oras iti programa tayo dito Radyo Sagada nga Datako yanan Batawa. Kata siya main makadwayo iti programa muning simpo iti mapaspasama iti komunidad tayo iti mas analawlawa alubong. Kat agrugi tayo iti istorya nga agtutuloy nga subsubaybayan ti komunidad tayo dito iti daytoy nga bulan ti Agosto. Dahito iti Operasyon Sofia. Iti unay ti mano nga aldaw nagtutuloy ti search and rescue operation kani Sofia. Babaon iti regular update manipod iti Emergency Operations Center na ipaay ti Radyo Sagada iti publiko dagiti napapateg nga impormasyon mainaig iti operasyon. Iti Sunday, August 23, nagpatenggaan ti official nga search and search operation kung opisyal anang marka iti panagpatingga iti Incident Command Post wenno ICP ijay Barangay Dagdag. Ti koordinasyon ken na management iti agtutuloy nga operasyon ket naipaimaan iti Municipal Operation Center. Kat dagiti tamang kayat nga makipasat iti panagbiro ni Sofia kat makikoordinate iti Municipal Disaster Risk Reduction Management Office para iti umno nga deployment ken coordination. Iti umuna pasat ti operasyon kita nakita tayo ti kinadakkel ti panagtitinulong adda dagiti search teams, adda dagiti responders, adda dagiti volunteers, ken adda ti nag-ited iti tulong manipod iti makan, alikamon, ken kwarta nga mausar. Adda dagiti nangted ti impormasyon ken nakiluwalo para iti kinatagad dagiti ma-deploy nga search teams ken iti kinatagad ti mabiro-biro. Kat saan laeng nga may nga komunidad ti naggalaw no di kat nakipasat dagiti kabangibang no kaalubang nga munisipyo. Kat iti daytoy nga operasyon kat naipakita ti kinapingat ti kaugalian tayo nga binnadang iti kakastoy a sitwasyon tapno mapabasit dagiti ladingit nga marikrik na dagiti apektado nga pamilya. Kaya't naasawan dito'y Cordillera no adati agkasapulan kat saan nga mabaybayan na karo iti kakastoy nga didigra ken no adati agsakit. Daytoy nga kaugalyan kapagayam kat mabalin nga pagsarningan ti entiro alubong. Kat anya ba ti kayat naasawan ti maysa a komunidad. Ti komunidad ti komunidad bakit dagiti tattao nga agnanaed iti maysa nga lugar no adda pay iti mas nalawlawa nga kayat na asawen. Ket iti nainsigudan nga komunidad tayo diti komunidad ket mainaig iti relasyon, mainaig iti untayo songsongsongbatan, mainaig iti panagtitinulungan ken mainaig iti panakaawat no adda ti mapasamak iti maysa a tao ken mabalin a maapektaran tayo amin. Isu nga napateg ti binnadang. Kanayon nga makita tayo daytoy no adati emerhensya, adati didigra, makita tayo daytoy ti panang tulong kadagiti mannanon no adati kasapulan nga estimaran ti maysa nga komunidad, bayat nga makita tayo tunggal adati matay ken numutlaeng adati agkasar. Makita tayo daytoy ti Operasyon Sofia nga nakita ti entiro alubong manipod iti social media. Babaen kada iti lokal
media kan dagiti masaknan nga ahensya. Nakita ti entiro nga lubong ti kinapigsa ti panagtinulong tayo sa dinno kat maysa ang napateg nga insuro dagiti kaapuan tayo saan kaya nga alamiden ti maysa laeng nga tao ti amin a banag. Saan nga kaya nga alamiden ti rescuer ti amin. Saan nga kaya dagiti scientist matlaeng ti amin utiket nakasanggil damatlaeng iti maysa a komunidad nga nakasagana nga tumulong. Katantilumot dapawan daytoy indigenous knowledge ken moderno nga siyensya. Iti Operasyon Sofia ket nakita tiya kinapateg tiya panagkadwa ti tradisyonal nga kaamuan ken moderno nga kaamuan. Adda dagiti moderno nga alikamon nga nausar kas iti sistema ti komunikasyon. Adda dagiti specialized rescuers K9 units kan dagiti teknolohiya at imulong iti panagbiro ko. Napatog dagitoy ngam adda ti maysa a banag nga haan nga malakuan dagitoy kata ti lokal a kaamuan. Kaamuan dagiti kadagiti pagnaan, kabanbantayan, kan kaamuan iti uneg iti kuweba. Ti kaamuan iti kondisyon ti maysa nga lugar nga impasa dagiti kaapuan tayo ang nagtaod iti manu a dekada a panagbiag kadua ti aglawlaw. Kata saan namot ket manen asawan nga kasapulan tayo nga agpili ti nainsigudan wenno siyensya. Ti saludsud ket kas ano a pagkadwaen ti moderno nga kaamuan ken iti nainsigudan a kaamuan. Ti moderno a kaamuan ket mangted iti datos iti teknolohiya ken datos dagiti instrumento. Ti nainsigudan nga kaamuan ket mangted iti kapadasan ken nauneg a panakaadal iti maysa a lugar. Permi ang napateg dayto iti search and rescue operation. Napateg iti panagbaliw ti klima, iti agrikultura, ken panagsagana iti didigira, iti panangsalaknib iti kabanbantayan, ken paggapuan ti danom. Nabayag at ng tenggan dagiti kaapuan tayo ti aglawlaw ken nabayag nga inadaldadag itoy. Ti karitmet ket tikalit mat kanya tayo itakot adalin ken nga denggan ti pareho nga kaamuan dagiti kaapuan tayo ken ti ebidensya iti moderno nga siyensya. Kataman ni pagmot iti search and rescue operation ket napagtutungtungan tayo ti maysa a banag nga kasapulan tayo amin. Daytoy iti makan. Iti saan a nabiit nga inwarnak ti radyo sagada iti FB page ket naitampok ti tungtungan mainaig iti agrikultura tulong kadagit para kadagiti manalon mangalap strawberry farmers kanda dumapay a pangkabiyagan ti agrikultura kapagayam ket konektado iti antiro asa nga lubungan agmulmula dagiti manalon nagbaliw ti panawen inmadu ti peste iti talaken ken iti mula nagbaliw ti produksyon nagbaliw ti presyo maipatulod ti produkto iti merkado ken gumatang dagiti consumers. Amin dagiti kapagayam ket nakasilpo iti makunkuna nga food security wenno seguridad iti makan. Karuan napateg daytoy gapu iti panagbaliw ti klima. Ti panagbaliw ti temperatura ket kan panagpudot ket mabaling nga apektar na dagiti mulmula kas iti napasama kadagiti mais, beans, orange ken adupay amula dagiti nadadael. Gamin ti nakaro a panahon ket padaulo nga ti dagiti umaken talon. Isu nga nutungtungan ti panagbaliw ti klima daytoy dagiti problema ang mapaspasamak iti kabanbantayan. Talon umaken dagiti mula amang pakaro iti kasasaad dagiti manalon ang magapuan ti makan. Isu nga nasken nga protektaran tayo ti agrikultura bayat ang maprotektaran mo ti masak bayan tayo.
Kat may samat manen nga inwarnak ti radyo sagada ti epekto ti nakaro a panawon. Nukas ano nga apektara na ti maysa nga komunidad karaman ti tungtungan iti school calendar. Basaon tayo dayto iti website ti radyo sagada nga radyosagada.com. Titulot nga makita tayo ti connection ti sagada abasit nga ili iti lubong nga ili tiya lubong gaminta iti agduduma pagiyan ket pareho tiya sa ludsod dagiti komunidad. Kata kas ano ba makisabay kas ano ba nga makisabay tayo iti agbalbaliw a klima. Iti kabanbantayan nga ayan tayo kat amo tayo ti epekto ti napigsa atudo. Mabalin nga adda ti panagrigaay, maapektaran dagiti pagnaan ken kalsada, madadaol dagiti mula, masinga ti panag-adal dagiti estudyante ken ti trabaho ken maapektaran ti turismo. Isu nga kasapulan ti panag-adjust ti maysa nga pamilya. Saan tayo laan nga sa lusudon mo anya ba ti aramiden mo adda ti umay nga didigra. Kasapulan tayo nutlaan nga sa lusudon mo anya ba ti aramiden sakbay nga adda ti umay nga didigra. Dagitoy dati nasapa panagsagana. Early warning, kaamuan iti evacuation routes, panagdungag iti weather advisories, panangatungpal iti opisyal a banlaag, kan panangisigurado nga naawatan ti komunidad dagiti banlaag. Ti panagsagana ket saan na kayat asawan, ang mabutong tayo, no di ket panagbalin a responsable. Sakbay tayo nga, ituloy tayo dito programa tayo nga Datako. Yanan Batawa iti kata agi pa ay akpay mantiya may saken kablaaw lata kadagiti madama nga agdudungog iti Radyo Sagada 104.7 FM itanga oras. Daga ay damat kabunyan noon kamulan at wada ipan imbag tawada nata siya ng pandusuan mantikida noong tunan man pasyaran para sa dalumahing na magkakaya siya namang tago ng sinuli siya nang inumang tawanan sa tanan naman sa niya nagsaan nawayan ibig aming sa'y naiduan isunay wanan di siya masitinan nabintas sinigla aming sa'y ibukaw isunay wanan para si masakbayan wala sana hinahin na kapuyan kaya't ay rikrik na may wala sana huy ay pares na katiyan huy ay mang silaw huy ay ka sa nawayan ibig
Kat time check, dapat 15 minutes sakbay ti oras ti alas 12. Kat kas panangituni ti programa tayo nga Datako ng Batawa, ang tayo matalantanan ti kultura. Kat iti saan ang nabiit kat ada matlaang ti in feature ti Radyo Sagada ang naitampok ti tradisyon. Manipalpalagip iti na insigudan tawid tayo karaman ti traditional sugarcane milling ijay pidekan pigas ijay balugan. Dahil kat mabasa mo tlaang iti website tayo nga radyosagada.com kung iti FB page iti Radyo Sagada nga Radyo Sagada 1047 FM. Kat apay nga rin napatid dagito nga istorya. Gamin, ti kultura kat saan laang nga may sa abanag ang maipakpakita kadagiti turista. Ti kultura kita mangipakita iti si asinot tayo. Ti nagtaudan tayo. No anya dagiti napapatid nga impasa dagiti kaapuan tayo. Ti tradisyon kita may sa akaamuan. No kas ano nga agtalon, kas ano nga agtinulong, kano kas ano nga ornuson ti saan a panaging kinaawatan. Kas anong matlaang nga makibagay tayo iti aglawlaw ken kas anong nga ipateg ti pamilya ken ti ili. Ket amin dagitoy ket paseti na insigudan nga kaamuan tayo. Iti entiro nga lubong agtultuloy nga ilablaban dagiti na insigudan nga umiliti panangaywan iti kultura, ti lingwahe, ancestral lands ken tradisyon ken mapadpadasan tayo dagitoy da akarit. Ket kas anong tayo ang nga agbaligi saan nga kasapulan nga likudan ti moderno a lubong. Agusar tayo lata kadagiti teknolohiya, mabalin nga makinteract iti sabali a kultura ken agadal iti sabali a pagilyan. Ngem napateg nga awit tayo lata ti identity tayo bayat ti panagbaligi wenno panag-asenso. Gamin, ti kultura tayo kapagayam ket saan na ipari ti panagbaligi no di ket agserbiday toy apigsa tayo. Ket itamot lang nga Agosto ket nagtitipon dagiti tribal elders ken peace advocates kadwa ti sumagmamano a politician tapno papigsaon ken taminan wenno sulbaran ti kankanayon na panagsupyat iti nagbaetan dagiti tribo. Ditoy tayo met nga nakita ti may sa asang alubungan nga isyu. Daytoy iti kapya. No pagtutungtungan ti panagsusupya panunugubat iti lubong ti kadawyan nga panunutan tayo ditoy ket ti gobyerno, army ken dagiti international nga organizations. Ngem ti kapya ket agrugi iti maysa a komunidad. Agrugi iti tungtungan, panagdungeg, panagrespeto, naan-anay panakaawat, panang-istimar iti problema, sakbay a dumakkel daytoy kas daytoy abudong nasaan laeng nga ritual wenno seremonya. May sa daytoy sistema ti katulagan, panangsumbat ken panang patalinaed iti kapya iti nagbaetan dagiti komunidad. Ket isu nga kapagayam, sakbay nga aglaban ket agtungtong pay umuna. Sakbay nga dulawon ti maysa a tao ket agdungog kapay wenno agsarming kapay. Ken sakbay a maburak ket biruken pay umuna ti panagpapada wenno pagsayaatan. Kita untayon day dapawan daytoy cellphone ken misinformation. Itangket untayon met pagtutungtungan ti maysa a banag amang silpo iti istorya tayo amin. Daytoy ti impormasyon iti agdama adda iti cellphone tayo amin. Dagiti mapaspasamak iti entiro nga lubong iti maysa laeng nga segundo ket ammo tayo iti mapaspasamak ijay Manila, ijay Kalinga, wenno iti entiro a Pilipinas wenno iti sabali a Paginggan gabutan napapigsa ti information technology. Nung kasilpo daytoy iti napigsamet a responsibilidad nakaro iti panawen ti emerhensya. Iti Operasyon Sofia napateg ti napartaken agpay
maisukan maitunos nga impormasyon. Itididigra ket kasapulan tiya napanuknukan nga impormasyon kas naglaong iti pakasiknan iti salunata. Kadagiti gubat ket kasapulan dagiti agpayso nga impormasyon nga mas naparpartak ti panagwaras dagiti peke kung saan ang maitunos nga impormasyon kas iti panagwaras dagiti daan aladawan wano pictures nga maging pakita iti baro pasamak. Ada dagiti istorya nga awan ti source na dagiti edited kung itakita nagreira ti artificial intelligence no AI nga kabaulan nga agaramid ti ladawan video ken boses nga kasla agpayso. Isu nga kan kanayon nga ipalpalagip ti Radyo Sagada iti tangatang ken iti page ti Radyo Sagada nga Radyo Sagada verifies nga sakbay nga iwaras ti maysa a post kata kasapulan nga i-verify tayo pay wenno paniknakan ta makaalilaw dagitoy kasa dagitoy kanayon no kadawyan jay awan ti klase ken trabaho ngem ni-click ket adu dagiti ibagada nga link nga mapanan ken saan dagitoy nga official page ti munisipyo wenno iti probinsya nga nasken ken saan tayo mat nga liplipatan nga damagan mo asino ti nagapuan ti impormasyon kaano ang napasamak o when no mapasamak kung damagan mo mapagtalkan ba ti nagapuan ti impormasyon nga makapaniknik kana most of all panunutin pa'y umnano makadangrano no makadadaol ti post sakbay nga iwaras. Kat mabaling nga agadaw tayo kadagiti baro at teknolohiya iti search and rescue. Mabaling nga agadaw tayo matlaang kadagiti mas nalalaing nga disaster preparedness. Mabaling nga agadaw kadagiti baro a pamayan ama itunos iti panagbaliw ti klima. Ken mabaling matlaang nga agadal kadagiti mannalon iti sabali a pagilian. Mabaling nga agadal kadagiti daduma na insigudan nga ini amang salsalaknib iti kultura. Kultura da ken dagiti baro a pamayan tapno labanan ti misinformation. Mabaling matlaang nga agadal kadagiti baro a pamayan tapno mainayon dagiti agtutubo iti panangbukal iti ili. Adalin tayo nga agadal iti sabali tapno mas agbaligi ken sumayaat ng saan alipatan ti nagapuan wenno identity wenno kinasi-asino. Ket amin kapagayam ket nakasilpo kas iti kanta ni Joey Ayala nga ang lahat ng bagay ay magkaunay. Nagbaliw ti klima ket marik na tayo. Namarigatan ti agrikultura ket apektado tayo matlaeng. No saan nga agpayso nga impormasyon ti maiwalwaras ket makita tayo. No dati gubat ket saan apa nagkikinaawatan ket maapektaran ti relasyon tayo. Kuno adamo ti agkasapunan ket nakasagana nga tumulong ti entiro a komunidad. Daytoy ket ipin palagip ti Operasyon Sofia. May pakita ditoy ti kinapatug dagiti responders, volunteers, teknolohiya, lokal nga kaamuan ken suporta ti komunidad. Inaldaw nga agdadagiti kahit asang sanguan ti tunggal maysa nga malagpasan tayo dagitoy. Dagiti manalon tayo ket agtultuloy dalatta nga agmula. Dagiti natataungan ket agtultuloy latta ti panang ipasada kadagiti napapateg a kaamuan. Ti maysa nga iliket kanayon ti panagbinadang da kadagiti agkasapulan isu nga aywanan tayo ti kultura ken tradisyon tayo. Agsanggir tayo matlaeng kadagito iti baet ti panagdalyasat ti sangalubungan kadagiti moderno a pamayan ken kaamuan. Ket agtalinaod tayo nga agdengeg agadal agobserba ken agtinulungan. Katsakalog niya main may danong iti programa ti Radyo Sagada tunggal Martes nga Datako yanan Batawa may imbang nga agsaba kada tayo amin ken inyaman iti panagdengeg niyo ken antabayanan tayo ti sumarunong nga panakaibingay iti damdamag Radyo Sagada nga ipadanon niya partner Simbay. Yakit
yanan Batawa. Adto iti programa magdadagan ken diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw. Salunat ken ekonomiya gapu iti panagbalbaliw ti klima. Hintay ammon dagiti seryoso a pangta iti pangkapyagan ken populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Dahito iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM na Datako yanan Batawa.